Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Chlubimy się krzyżem naszego Pana Jezusa Chrystusa. W Nim jest nasze zbawienie i życie i zmartwychwstanie. Przez Niego jesteśmy zbawieni i oswobodzeni. Tą antyfoną na wyjście rozpoczynamy tę Eucharystię. W naszej parafii obchodzimy dzisiaj odpust podwyższenia Krzyża Świętego. Gromadzimy się w tej świątyni, aby dziękować Panu Bogu za dar Jego miłości. Za Jego miłość, którą okazał na krzyżu, oddając swojego Syna, aby oddał swoje życie, abyśmy, każdy z nas miał życie wieczne. I za to dzisiaj Panu Bogu chcielibyśmy dziękować podczas tej Eucharystii. Podczas tej mszy świętej ja modlę się w intencji dziękczynnej Panu Bogu za dar życia, za przeżyte 10 lat Janiny Pietrowicz w dniu urodzin, z prośbą o dalsze Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej, potrzebne siły, laski dla niej i dla jej rodzeństwa. Na początku tej Eucharystii stańmy w prawdzie przed Panem Bogiem, że jesteśmy grzeszni i słabi. Przeprośmy za to wszystko Pana Boga, abyśmy mogli godnie i z czystym sercem złożyć tę najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i Wam, bracia i siostry, że bardzo grzeszyłem myślą, mową, czynieniem, moja wina, moja bardzo wina. Przeprowadzam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się
Wszechmogący Boże, Syn Twój posłuszny Twojej woli, poniósł śmierć na krzyżu, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni. Spraw, abyśmy poznawszy na ziemi tajemnicę odkupienia, mogli otrzymać jej owoce w niebie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читання книги Лічбаў. У тыя дні людзі ў дарозе пачалі губляць цярплівасць. Яны казалі супраць Бога і супраць Майсея: «Навошта вывелі нас з Егіпту, каб мы памерлі ў пустыні? Бо няма хлеба, няма вады, і надакучыла нам гэтая нікчэмная ежа». Тады спаслаў Пан на людзей ядавітых змеяў, якія кусалі народ, і шмат людзей з Ізраіля памерла. Прыйшлі людзі да Майсея і сказалі: «Зграшылі мы, бо казалі супраць Пана і супраць Цябе. Памаліся да Пана, каб ён аддаліў ад нас змеяў». І памаліўся Майсей за народ. І сказаў Пан Майсею: «Зрабі сабе змея і павесь яго на жэрдзі. Тады кожны ўкушаны, калі паглядзіць на яго, застанецца жыць». І зрабіў Майсей меднага змея і ўзняў яго на жэрдзі. А калі ядавітая змея кусала чалавека, ён глядзеў на меднага змея і заставаўся жывы. Гэта Слова Божае. Не будем забывать про справы Пана, не будем забывать про справы Пана. О, мой народ, слухай закон мой, схилите свои уши до слов моих узнав. У приповестях я открою свои устны и расскажу про таямницы давнего веку. Не будем забывать про справы Пана. Коли Пан забивал их, тады яго шукали, верталися і знов шукали Бога, і успоминали, что Бог ихняя скала, что наивысший Бог их збавца. Не будем забывать про справы Пана. Или сливили яму своими устнами, и языками своими хлусили яму. Их сердце не были щирые з ним, и не заховали верность Его заповеду. Не будем забывать про справы Пана. Але Бог милосердный, и Он даровал им несправедливость и не знищал их. И Он часто отворачивал гнев свой и не запаливал усей лютости своей. Не будем забывать про справы Пана. Czytanie послання святого апостола Павля до Філіппінаў. Єсус Христос, будучи у постаті Бога, не полічив потрібним бути на роўні з Богом, але выракся самого сябе, прийнявши постать слуги, приподобнившися до людей,
і з выгляду стаўшы як чалавек, прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя панад усялякае імя, каб на імя Езуса схілілася кожнае калена стварэнняў нябесных, зямных і падземных, і каб кожны язык вызнаваў, што Панам ёсць Езус Христус, дзеля хвалы Бога Айца. Гэта Слова Божие. Тебе, Христе, и благословляем Тебе, бо проскрыш свой Ты свет откупил. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. У той час Ісус сказав Нікодему: «Ніхто не ўзышоў на неба, акрамя таго, хто сышоў з неба, Сына Чалавечага. Як Майсей узвысіў змяю ў пустыні, так павінен быць узвышаны Сын Чалавечы, каб кожны, хто верыць у Яго, меў жыццё вечнае. Бо так полюбіў Бог свет, што аддаў Сына Свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не згінуў, але меў жыццё вечнае. Бо не паслаў Бог Сына Свайго ў свет, каб судзіць свет, але каб свет быў збаўлены праз Яго». Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, напевно, кожному з нас, дорогі нашому серцю з'являється криж. Бо криж вішаємо ми на стіні в нашій хаті, квартирі, де ми живемо. Ми показуємо дітям криж, ми учимо їх робити знак крижа, каб яны пазнавалі і полюбілі Пана Єзуса. І ў святле гэтага крыжа, каб выраслі смелымі і ахвярнымі людзьмі, поўнымі любові. Бацькі са слязьмі ў вачах крэсляць крыж на чале свайго дзіцяці, калі благаслаўляюць яго, чи то ў дзень вяселля, каб стварыць уласную шчаслівую сям'ю, чи калі выбіраюцца ў якуюсь дарогу, каб Пан Бог іх вёл, аберагаў. І таксама хворыя людзі працягваюць руку да крыжа і ў крыжы шукаюць гэтыя сілы у іх цярпенні, у іх пакутах. Таксама паміраючы, чалавек бярэ ў рукі крыж, каб развітацца з гэтым зямным жыццём і вітаць вечнасць у гадзіну сваёй смерці. Таксама мы ставім крыж на і хрысціянскай магіле. Чаму мы пакланяемся крыжу? Чаму мы бярем крыж? Хаця гэта інструмент жорсткай смерці. Чаму мы шукаем крыж, нават калі ён з'яўляецца сімвалам найгоршых пакут? Чаму мы стаім на каленях пад крыжам і схіляем да яго наше чало? Чаму мы цалуем крыж і з любоўю і з пашанаю? Таму што крыж найвялікшы і пераканаўчы доказ любові, Божай любові да кожнага з нас, да чалавека. Бог прызнаўся ў каханні да нас на крыжы. Ён прызнаўся ў каханні не адным толькі словам, а змучаным целам. Не вуснай якоюсь заяваю, але крывёю, якая цячэ з яго ран. Вы можете памерці з недахопу любові ці закахання. Абодве гэтыя сітуацыі можна звязаць з Панам Езусам.
bo Ён памёр на крыжы, як нехта адкінуты. Было недахоп любові да Яго. Але адначасова памёр як той, хто любіць да канца, без абмежаванняў. Христос зрабіў крыж знакам сапраўднай любові, даравальнай і аздараўленчай любові. Ёсць апавяданне пра рыцара, які жыў у Фларэнцыі. Пасля таго, як яго брата забілі, ён вырашыў адпомсціць. І калі ён дагнаў збойцу і выняў меч, збойца ўпаў на калені і прасіў літасці. Рыцар: «Сёння Вялікая Пятніца, і Пан Езус на крыжы дараваў збойцам. Я не маю пры сабе крыжа, але хай мае раскрытыя рукі нагадваюць табе пра крыж. У імя укрыжаванага Езуса даруй мне жыццё». І гэтыя словы аказалі велізарны ўплыў на змяненне стаўлення гэтага рыцара. Ён адвёў злачынцу ў касцёл і перад крыжам выказаў прабачэнне забойцы свайго брата. Христос дараваў сваім ворагам, а я дарую табе. Ты забіў майго брата, цяпер будзь маім братам. У майго брата застаўся маёнтак, вазьмі яго, прыйдзі да мяне дадому і будзем жыць як браты. Крыж – гэта знак даравання Бога, які перад горам і пакорнай просьбай грэшніка прабачае яму нават самыя вялікія грахі. З вышыні крыжа любоў Бога сплывае на чалавека і сагравае яго, як сонечныя прамені. Бог з любоўю дакранаецца да балючых ран кожнага чалавека. Чалавек перажывае прабачэнне, вылячэнне, адпушчэнне грахоў ахвярай Хрыста, які прынізіў сябе, зрабіўшыся паслухмяным аж да смерці. Вось чаму Бог узвысіў яго вышэй за ўсё. І крыж быў ушанаваны і асвечаны самім Езусам Христом. Праз крыжовую ахвяру Христа Бог узвысіў чалавека. Ён паказаў моц любові, якая падымае людзей, вызваляе людзей ад зла, вяртае надзею, перадае сапраўднае жыццё. Любоў, якая выцякае з крыжа, гэта любоў, якая вызваляе чалавека і вяртае яму незалежную годнасць. Крыж адкрывае не толькі глыбіню Божай любові і Божага прабачэння да нас, але крыж таксама важны урок для нас любові чалавека. Кожнае чалавечае каханне хавае у сабе крыж. Гэта значыць нейкі, можна сказаць, балючы сюрпрыз. Той, хто любіць, рана ці позна даведаецца, што ўсё інакш, чым павінна было быць на пачатку. Расчараванне – гэта неабходны этап у развіцці кахання. Гэта момант падзення гэтых ілюзій. Гэта шчаслівы момант праўды пра сябе і тых, каго мы любім. Знаёмства з сабой і з іншым можа быць вельмі балючым, цяжкім, а часамі можа і не пад сілу нам. Для многіх людзей гэта канец кахання, а між тым гэта яго найвялікшы шанец. Каханне пачынаецца тады, калі мы перастаем любіць уласны вобраз іншага чалавека і пачынаем любіць чалавека такім, які ён ёсць на самой справе. Ва ўсёй любові нейкім чынам спраўджваецца наша вернасць і гатоўнасць дараваць сябе іншаму. Выпрабаванні ў жыцці – гэта момант, які можа высветліць праўду нашай любові да другога чалавека. В сённяшнім свеце чалавека спакушае раскоша, камфорт. Чалавек усімі магчымымі спосабамі уцякае ад таго, што цяжка, што балюча, што патрабуе якойсьці ахвяры. Чалавек шукае каханне, якое нічога не каштуе, але ўсё ж такога кахання няма. Сёння, на жаль, прасоўваецца вобраз кахання, заснаваны толькі на пачуццях ці эратычнай закаханасці. Тое, што называецца каханнем, гэта эгоізм.
засяроджванне ўвагі на кончыку толькі свайго носа, пошук толькі для сябе. Чалавек веруючы сапраўды шукае шчасця ў каханні, але дзякуючы Евангеллі ён ведае, што шчасце ляжыць глыбей, а каханне расце, ачышчаецца і удасканальваецца больш у цяжкія часы, чым у хвіліны толькі якісьці эмацыянальнага чи пачуццёвага захаплення. Чалавек веруючы разумее, што там, дзе ёсць сапраўдная любоў, ёсць і крыж. Не толькі яго ўласны, але таксама крыж і другога чалавека. І гэты, так сказаць, не мой крыж, але другога чалавека таксама трэба ўзяць на свае плечы. Наколькі я здольны на такую любоў? За каго я гатовы аддаць сваё жыццё? Нас кранае, калі хтосьці можа ахвяраваць частку сябе, аддаць кроў, неркі, чи яшчэ штосьці, каб выратаваць жыццё іншаму. Дарагія, ахвяра крыжа Христова сакраментальна прысутнічае ў Еўхарыстыі, у этой еўхарыстычнай ахвяры, якую мы цяпер тутай цэлебруем на гэтым алтары. І Христос аддае за нас сваё жыццё тутай на алтары, каб мы мелі поўнае жыццё, каб мы чэрпалі сілы з ахвяры Христа, каб мы маглі ўзяць на сябе штодзённыя нашы абавязкі, штодзённы наш крыж, каб мы сапраўды любілі іншых так, як Христос полюбіў нас. Давайте з даверам падыдзем да гэтага алтара і паверым у Езуса Христа, узнятага на крыжы, таму што кожны, хто верыць у Яго, будзе мець жыццё вечнае. Амин. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, wszystkich rzeczy niezmiennych, Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojcem jest rodzony, przed wszystkimi Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony i stworzony, swoistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został uwięziony i i zmartwychwstał do ciebie, jako znajmie Pismo i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Żywiciela, który od Ojca i Syna pochodził, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał wielbienie i chwałę, który mówił przez proroków: wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół, nie oczekuję wskrzeszenia umarłych, życia wiecznego w przyszłości. Przez Jezusa Chrysta, jaki помираючи за нас на крыжы, выслужыў нам збаўленне, з даверам узнесем да Бога нашыя пакорныя малітвы. Молімся за ўсіх дзяцей Святога Касцёла, каб яны ядналі сваё жыццё з крыжам Хрыста і, дзякуючы гэтаму, атрымалі удзел у Яго воскресенні. Цябе просім. Молімся за Святога Айца, каб ён, абвяшчаючы людзям праўды веры, открывал их сердце на дзеянне Божьей ласки. Ciebie просим. Молимся за тых, хто прысвяціў сваё жыццё Богу, каб яны ішлі за Езусам шляхам крыжа і сталі удзельнікамі Яго хвалы. Ciebie просим.
Молимся за молодь нашей краины, как она шановала крыш Христа, знак Божьей любови до человека. Ciebie просим. Молимся в интенции dziękczynnej Panu Bogu za dar życia, za przeżyte 10 годов Janiny Pietrowicz w dniu narodzenia z prośbą o Bożym błogosławieniu, opiece Matki Bożej, здоровье, в потребных силах и ласках. Ciebie просим. Молимся за нас тут присутних, как мы углядалися у Христовий криж і черпали з Його моц для християнського життя. Ciebie просим. Boże, Ty послал świat swojego Syna, как Он откупил нас про смерть на крижи. Вислухай наши молитвы. Про Христа Пана нашего. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Prosimy Cię, Boże, niech nas oczyści z wszystkich grzechów ofiara Twojego Syna, która na ołtarzu krzyża zgładziła winy całego świata. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, Ty postanowiłeś do końca nas dokonać zbawienia rodzaju ludzkiego na drzewie krzyża. Na drzewie rajskim śmierć wzięła początek, na drzewie krzyża powstało nowe życie, a szatan, który na drzewie zwyciężył, na drzewie również został pokonany przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby nasze głosy przyłączyły się do nich, razem z nimi wolając. Ojcze nieskończenie dobry, pokornie Cię oblagamy przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, abyś przyjął i pobłogosławił te święte dary ofiarne.
Składamy je Tobie przede wszystkim za Twój święty Kościół powszechny, razem z Twoim sługą naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Aleksandrem oraz wszystkimi, którzy wiernie szczegą wiary katolickiej i apostolskiej. Obdarz swój Kościół pokojem i jednością, otaczaj opieką i rządź nim na całej ziemi. Pamiętaj, Boże, o swoich sługach i służebnicach, o wszystkich tu zgromadzonych, których wiara i oddanie są Ci znane. Za nich składamy Tobie ofiarę uwielbienia, a także oni ją składają i wznoszą swoje modlitwy ku Tobie, Bogu wiecznemu, żywemu i prawdziwemu, za siebie oraz za wszystkich swoich bliskich, aby dostąpić odkupienia dusz swoich i osiągnąć zbawienie. Zjednoczeni z całym Kościołem ze czcią wspominamy najpierw pełną chwały Maryję, zawsze Dziewicę, Matkę Boga i naszego Pana Jezusa Chrystusa, a także świętego Józefa, oblubieńca Najświętszej Dziewicy, oraz Twoich świętych apostołów i męczenników, Piotra i Pawła, Andrzeja i wszystkich Twoich świętych. Przez ich zasługi i modlitwy otaczaj nas we wszystkim swoją przemożną opieką. Boże, przyjmij łaskawie tę ofiarę od nas, sług Twoich i całego ludu Twego. Napełnij nasze życie swoim pokojem. Zachowaj nas od wiecznego potępienia i dołącz do grona swoich wybranych. Prosimy Cię, o Boże, uświęć tę ofiarę pełnią swojego błogosławieństwa. Mocą Twojego Ducha uczyni ją doskonałą i milą sobie, aby się stała dla nas ciałem i krwią Twojego umiłowanego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to w dzień przed męką wziął chleb w swoje święte i czcigodne ręce. Podniósł oczy ku niebu, do Ciebie, swojego Boga Ojca Wszechmogącego i dzięki Tobie składając błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął ten przesławny kielich w swoje święte i czcigodne ręce. Ponownie dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. I oczekujemy Twego Boże Ojcze, my Twoi słudzy oraz lud Twój święty, wspominając błogosławioną mękę, zmartwychwstanie oraz chwalebne wniebostąpienie Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, składamy Twojemu najwyższemu majestatowi z otrzymanych od Ciebie darów ofiarę czystą, świętą i doskonałą, chleb święty życia wiecznego i kielich wiekuistego zbawienia. Racz wejrzeć na nie z miłością i łaskawie przyjąć, podobnie jak przyjąłeś dary swojego sługi sprawiedliwego Abla i ofiarę naszego patriarchy Abrahama, oraz tę ofiarę, którą Ci złożył najwyższy Twój kapłan Melchizedek, jako zapowiedź ofiary doskonałej. Pokornie Cię błagamy, Wszechmogący Boże, niech Twój święty anioł zaniesie tę ofiarę na ołtarz w niebie przed oblicze boskiego majestatu Twego, abyśmy przyjmując z tego ołtarza najświętsze ciało i krew Twojego Syna otrzymali obfite błogosławieństwo i laskę. Pamiętaj, Boże, o swoich sługach i służebnicach, którzy przed nami odeszli ze znakiem wiary i śpią w pokoju. Błagamy Cię, daj tym zmarłym oraz wszystkim spoczywającym w Chrystusie udział w Twojej radości, światłości i pokoju. Również nam, Twoim grzesznym sługom, ufającym w Twoje wielkie miłosierdzie, daj udział we wspólnocie z Twoimi świętymi apostołami i męczennikami, Janem Chrzcicielem, Szczepanem, Maciejem, Barnabą i wszystkimi Twoimi świętymi. Prosimy Cię, dopuść nas do ich grona nie z powodu naszych zasług, lecz dzięki Twojemu przebaczeniu. Przez Chrystusa, naszego Pana, przez którego, Boże, wszystkie te dobra ustawicznie stwarzasz, uświęcasz, ożywiasz, błogosławisz i nam ich udzielasz.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedynej prawdziwej.
usileni na świętej uczcie błagamy Cię, Panie Jezu Chryste, aby doprowadził do chwały zmartwychwstania Twoich wiernych, których obdarzyłeś nowym życiem przez ofiarę złożoną na drzewie krzyża, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Panie Jezu, za wstawiennictwem Twojej Matki Maryi, która urodziła Cię z miłością, oraz za wstawiennictwem świętego Józefa, człowieka zawierzenia, który opiekował się Tobą po narodzeniu, proszę Cię w intencji tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowałem, a które znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu, które Ty sam mu przeznaczyłeś. Amen. Bóg zapłać za dar wspólnej modlitwy. Życzymy wszystkim miłego, pogodnego, radosnego wieczoru, odpoczynku, a na dzisiejszy wieczór i czekającą nas noc niech Pan Bóg każdemu błogosławi szczerze i prowadzi. Teraz z wiarą i radością przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.